بسم الله الرحمن الرحيم Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namus wa ilaika nusur. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fassalli wa sallim ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain yang kita hormati Bapak Pengurus Masjid Raya Analeh, Peserta Jamaah, Bapak Pak Ibu Ibu, dan anak-anak kita yang ikut uh, Smart Surau, baik laki-laki ataupun perempuan. Puji syukur kita sampaikan kehadirat Ilahi Robi atas kodrat, iradat, beserta keizinannya, kita sudah selesai melaksanakan sholat subuh, kita lakukan secara berjamaah. Salawat beriring salam kita kirimkan kepada junjungan kita nabi kita Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan agama yang dibawanya sampai saat sekarang kita masih tetap merasakan ketenangan, ketentraman dan kebahagiaan dibandingkan dengan insan-insan yang telah hilang pedoman hidupnya di atas dunia ini. Ibu-ibu pas -ibu, kalian topik ceramah subuh kita pagi ini yang pertama dalam surat At-Taubah ayat 117 dan 118 dan kemudian dalam surah al-baqarah ayat 114 Auzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim Maka nalil musyrikin ya'muruuna masjidillah syahidina ala ampusim bil kufri ulaika habitas amaluhum fil nari hum qalidun innama ya'muru masjidillah man aamana billahi wal yawmil akhir wa aqama as wa ataz zakata wa lam yakhsa illallah fasaa'ulaika ayakununa minal muhtadin kata allah makana lil musyrikin makana itu tafsirnya mayumkin ndak mungkin orang-orang musyrik yang akan membangun yang akan meramaikan rumah allah ndak mungkin itu kata allah tapi siapa yang akan membangun, yang akan meramaikan rumah Allah ini adalah innama ya'muru. Innama itu adat hisar, hanya yang akan meramaikan, yang akan membangun rumah Allah itu adalah man amana billahi orang yang percaya kepada Allah. Dan kemudian wal yaumil akhir, percaya dia dengan hari akhirat. Yang berikut waqama sholah. dan kemudian orang itu memberikan salat. Wa zakat dan mengeluarkan zakatnya walam yaksa dan orang itu tidak takut kepada siapapun hanya takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Faasa ulaika muhtadin. Inilah orang-orang yang dapat petunjuk. Jadi bapak ibu sekalian surat atau 117 kata Allah tidak mungkin orang musyrik yang akan amwah membangun amwah meramaikan rumah Allah masjid tidak mungkin itu kata Allah. Tapi siapa yang akan membangun, yang akan meramaikan rumah Allah ini? nama sesungguhnya innama ya'muru masajid Allah yang akan meramaikan, yang akan membangun rumah Allah ini adalah man a manabilah, orang yang percaya kepada Allah dan Allah itu kita yakin kapanpun dimanapun kita berada dalam bulan gelap pun tidak ada di pun di batu hitam pun kita dapat dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala. Innallaha kana 'alaikum raqiba. Sesungguhnya Allah itu tetap mengintip kita. Itulah Bapak Ustaz. Itu yang kita sebutkan Allah itu. Kemudian setelah orang itu percaya kepada Allah inna ma ya'muru masajidalllah man amana billah wal yaumil akhir dan orang itu percaya kepada hari akhirat Hari akhirat itu, sekalian kalau kita mulai proses kehidupan kita yang pertama, alam roh. Sebelum alam, setelah alam roh itu, kemudian wana wa, wana virus, saya tiupkan rohku kepada manusia. Itu kata Allah, setelah ditiupkan, maka jadilah kita janin nah, yang kita kenal, ataupun juga nutfah. Ketika itu Allah mengajukan pertanyaan kepada kita. Alastu birabbikum qalu bala sayyidna. Anda yakin bahwa saya Tuhan akan melaksanakan apa yang diperintahkan dan menjauhi apa yang dilarang? Kita menjawab pada itu dalam rahim ibu kita qalu bala sayyidna. Memang benar ya Allah. Jadi kalau ada orang yang tidak patuh kepada Allah mengingkari janji dalam rahim ibunya. Itulah Bapak dan Ibu sekalian. Dan kemudian di dalam rahim itu ibu sekalian sudah sudah ditentukan sampai kapan ajal kita dan kemudian siapa jodoh kita dan bagaimana rezeki kita tidak akan tertukar itu sudah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kemudian lahir kita ke dunia ini. Itu namanya alam dunia. Nah, di alam dunia ini bermacam-macam pula panjang umur kita ada yang sampai 90 lebih tahun, ada yang 70, ada yang 60, ada 50, ada yang 40, ada 30, ada 20, ada 10 tahun, ada yang 1 tahun, ada yang waktu lahir tidak membawa roh. Nah, kemudian sudah dalam rahimnya sudah sudah mati dia. Nah, itulah dia. Nah, dari alam dunia ini. Ada nah, setelah kita di alam dunia ini kita diberi pedoman oleh Allah Subhanahu wa taala yang baik akan diberi oleh Allah Subhanahu wa taala pahala yang berbuat yang jahat akan diberi sanksi oleh Allah Subhanahu wa taala dan kemudian setelah itu ah, maka terjadilah yang kita kenal hari kiamat izazul zilatil ardu wa akhrajatil ardu asqalaha Bapak Ibu sekalian setelah hari kiamat yang pertama semua yang ada di dunia ini, Fani lenyap. Semua kecuali yang tinggal adalah wajah Allah ataupun kemuliaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama, dimulai Yomil Baksi, hari berbangkit yang kita mengenal dalam masa kampung awak, bentuk cerita tumbuh. Awakku berbangkit itu, Nabi sudah menanyakan umati umati umat saya, bagaimana umat saya, bagaimana. Bukan istrinya, bukan anaknya yang ditanyakan, tapi adalah umat saya. Bagaimana? Itulah bos sekalian yang kita sebut Yomil Baksi. Setelah Yomil Basi, Yomil Hasar, hari berkumpul. Hari berkumpul itu, sekalian kalian sama dengan orang pawai di depan sekali Nabi Adam, dengan umatnya Aidit Idris sampai terakhir Nabi Muhammad. Sudah sekian tahun belum juga ah, di Kapan ditimbang dosa dengan pala? Disampaikan kepada Nabi Adam, wahai Nabi Adam sampaikanlah kepada Allah kapan ini akan ditimbang dosa dengan pala. Kata Nabi Adam, saya tidak berani. Saya dilarang dulu memakan buah kuldi ini wala takrabah hizar Tapi karena pengurus rumah kita makan yo, walaupun tidak sampai ke uh, perut. Kemudian sekalian disampaikan kepada Nabi Muhammad. Ah, barulah Bapak sekalian, setelah Nabi Muhammad menyampaikan kepada Allah, barulah yang disebut Yaumil Mizan atau Yaumil Hisab, ditimbang dosa dengan pahala. Bapak dan Ibu sekalian, ditimbang dosa dengan pahala ini, ada pertanyaan Bapak sekalian, di alam kubur itu sudah ditimbang dosa dengan pahala atau belum? Jawabnya tentu belum. Tapi kalau belum kok sudah dihisab juga? Kan terlalu apa namanya? malaikat mengasap kita betul, kan begitu nah, kan? Adalah buku dakakul akbar dikatakan kalau orang yang beriman semacam orang yang tidur mau tidur yang kedua dari kiamat. Tapi yang diazab itu adalah orang yang bersalah. Itu namanya foskot. Kalau kini namanya uh, dp dp yang diberikan kepada kita nanti akan diazab oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kemudian bos sekalian, setelah yaumil hisab yaumil jaza ya hari pembalasan yang beriman akan dimasukkan ke surga dan yang tidak beriman akan neraka. Tapi sebelum itu dalam riwayat kita akan melakukan uh, perjalanan meniti titian serotol mustaqim. Dan di saat itulah ibu sekalian yang beriman akan langsung dan tidak beriman akan terjatuhlah akan neraka. Cuma ibu-ibu sekalian dulu juga sudah kita sampaikan. Bapak dan ibu kata malaikat kalau umatmu, wahai Muhammad, mengucapkan salawat sepuluh kali minimal tiap hari, kata malaikat Israfil, saya akan menghantarkannya sampai menyeberang titian sotol mustaqim. Aku titian, nyontan malaikat. Nah, itulah bos sekalian. Kemudian bapak sekalian, malaikat Israel mengatakan kalau umatmu, Muhammad, mengucapkan salawat sepuluh kali sehari, saya akan mencabut nyawanya, seperti mehela rambut dalam tepung. Kalau mehela rambut dalam tepung kan tak Pak. Walaupun dikatakan semudah-mudah uh, mati itu seperti kambing dikuliti. Tapi ayat yang pernah juga kita sampaikan dulu. Ya ayat Tuhan nafsul mutmainah irji'i ila Pada hulu pada khulu pada bijan natinnya. Jadi ibu sekalian, hai jiwa yang tenang, kembalilah ke hadiah Tuhanmu. Rodiatan Madiyah. Inilah Bapak sekalian. Ada yang kemudian Bapak sekalian itu Yaumil Jaza. Yang kita sebut Man wal yaumil akhir Awa apa masalah dan orang itu mendirikan sholat. Jadi tidak disebut af'al memperbuat tapi mendirikan sholat. Wa apa masalah. Dan kemudian Bapak sekalian sholat itu gunanya yang pertama inna sholata tanha anil Fasa iwal mungkar. Sesungguhnya sholat itu mencegah seseorang berbuat yang keji dan yang mungkar. Dan dalam ayat lain, sholat itu lizikri untuk ingat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Bapak ibu sekalian, ada orang yang sholat, tapi tidak tercegah dia berbuat yang keji dan yang mungkar. Jawabnya ibu, ibu sekalian adalah, sholatnya belum sempurna. Itu begitu itu, sholatnya belum sempurna. Jadi kalau sholat orang sempurna, tidak mau dia berbuat yang keji dan yang mungkar. Itulah Ustaz. Wata zakat dan mengeluarkan zakatnya. Jadi bapak, -bapak sekalian nisabnya sampai dikeluarkan zakatnya. Walam yaksa ilallah dan dia tidak takut kepada Allah dan dia hanya dan dia, tidak takut kepada siapapun hanya dia takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Fasa ulai kayaku tadi. Inilah orang yang dapat petunjuk. Itu dalam surat At-Taubah 117 dan 118. Kemudian dalam surat Al-Baqarah 114 kata Allah begini Bapak sekalian. Wa man azlamu mimman mana'a masajid Allah ayuzakkar fi hasmuhu wa sa'a fiha kharabiya ulaika ma kana lahum ayadkhuluha illa khaifina lahum fid dunya khizun wa lahum fil akhirati azabun azim. Siapa yang lebih zalim, yang lebih aniaya kata Allah. Orang yang melarang seseorang pergi ke masjid melarang orang sampai ke saji pak mana amas dan kemudian wasa dan musa pula dia merobohkan masjid seperti Raja Abraham dari Yaman karena di Mekah itu orang ramai dinyobohlah dari Raja Abraham di Yaman bentuk kambah pindah ada orang suatu ya, karena kambah itu ya kota suci kan akhirnya dia berniatlah untuk merobohkan kambah itulah yang kita kenal dengan pasukan gajah tapi dari Yaman jaraknya ke Mekah itu 1119 kilo. Sampai masuk kota Mekah, gajah tadi tidak mau lagi melangkah. Tidak lagi mau melangkah. Dilecut juga, dilecut juga tidak. Nah, maka datanglah burung ababil membawa kerekel yang memusnahkan Raja Abraham dan gajah. Alam tarakai papa ala buka biasa bilpil. Alam yaj'al al Warsala alaihim ababil pajak alhamdulillah muka Jadi ada yang batu itu satu katakan diambilkan dari mereka, ada di paruhnya, ada di kaki dan di tangannya. Inilah yang dilempar oleh Bung Abil kepada gajah dan Raja Wamati. Mati. jadi bos sekalian, kalau Allah memelihara rumahnya, tidak akan bisa di walaupun Raja Abraham mempunyai kekuatan yang kuat. Itulah bos sekalian. Jadi ibu-ibu bos sekalian, kalau ada kita berbeda pendapat, di rumah Allah ini fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah Kalau kalian berbeda pendapat, kembalikan kepada Allah dan Rasul. Allah itu Al-Qur'an, Rasul itu sunnah. Itulah Bapak sekalian. Apa menurut Al-Qur'an, apa menurut sunnah? Itulah Bapak sekalian. Jadi barangkali ah, kalau masjid raya anda lain tak ada yang akan melarang awak datang ke masjid Bapak sekalian. Kalau ada itu uh, di, di tempat lain Bapak dan Ibu sekalian itu mungkin. Itulah Kemudian Bapak dan Ibu sekalian, kita bersyukur program Pemko Padang Bapak dan Ibu sekalian yang kita semak Surau. cuma kadang-kadang Ibu sekalian uh, masih percobaan ada barcode-nya yang belum uh, apa namanya? lancar segala macam. Eh, tapi anak-anak kita sudah dibawa ke dia masjid. Maka kata Nabi dalam sebuah hadisnya, An Abi Hurairah pola Rasulullah SAW, la Nanti di akhirat itu tidak ada tempat naungan kecuali naungan dari Allah. Siapa yang mendapat naungan itu? Ada tujuh. Tujuh itu bu sekalian bukan berarti nomornya sampai nomor tujuh tidak. Bisa delapan, bisa sepuluh, bisa lebih pak. Tapi dalam hadis ini tujuh golongan yang dapat naungan dari Allah. Yang pertama adalah imamul adli, imam yang adil. Imam itu sekalian adalah uh, pemimpin, baik dia yang mamlak, mamlak, raja, baik dia sultan, sultan itu seperti Brunei Darussalam sultan dia. Kemudian raja, raja Arab Saudi, Maroko, yang, uh, itu uh, raja, Malaysia juga raja. Kemudian kita Indonesia Republik, Mesir Republik, Turki Republik, itu yang Jadi, imam yang adil, yang membawa umat, untuk kenal kepada Allah Subhanahu wa taala dan dalam memimpin meletakkan sesuatu pada tempatnya. Itu yang pertama, imamul adil. Yang kedua, ya sekalian, sabun nasaat Seorang pemuda yang rajin beribadah kepada Allah, baik dari mudanya sampai tuanya rajin beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, warajulun masjid, orang yang terpaut hatinya ke masjid Pulang salat kemudian takkan ke masjid boleh karena kenapa karena ini adalah rumah Allah Subhanahu taala dan yang berikut dikatakan oleh nabi bahwa wa rajulani dua orang laki-laki yang berkasih sayang karena Allah dan bercerai karena Allah dan kemudian wa rajulun da'at da'at imratun mansib jimaluhu. seorang laki-laki yang diajak oleh wanita cantik bangsawan kemudian kaya untuk berbuat maksiat tetapi si orang laki-laki tadi menjawab ini akhabullah, saya takut kepada Allah subhanahu wa taala seperti nabi Yusuf Bapak dan Ibu sekalian dan kemudian Bapak Ibu sekalian dikatakan bahwa orang yang andi dapat naon itu adalah dikatakan oleh nabi yaitu orang yang bersedekah sedekah bisa dakatin la ta'lam ta si amyuna. Jadi dia bersedekah, tangan kanannya bersedekah, tangan kirinya tidak tahu. Jadi maksudnya sekali adalah ikhlas seperti yang sering kita sampaikan, ketulusan. Dan kemudian yang berikut, yang nomor tujuh, seseorang yang bangun tengah malam, senangnya tidak ada orang yang bangun, kecuali hanya dia. Ada dengan mengingat mulai dari kecil, muda, segala macam, kita ingatlah dosa-dosa yang lalu, kemudian keluarlah air matanya, minta tobat kepada Allah. Jadi tujuh golongan itu sekalian, yang dalam hadis itu dapat naungan dari Allah. Tapi seperti yang saya sampaikan tadi, bukan hanya tujuh golongan itu, yang lain pun juga mendapat. Tapi dalam hadis itu, bapak dan ibu sekalian, panas salah kan? ya? Jadi bapak dan ibu, ibu sekalian, kita semak surau ini, ibu-ibu sekalian program Pemko Padang ini kita respon. Cuma ibu-ibu masih ada kekurangan-kekurangan, kita benahi. Agar ibu sekalian anak SD, SMP, dikenalkan dia ke masjid berjamaah. Kan luar biasa, Pak. Kalau hari biasa, ibu sekalian menjagoan cucu, menjagoan anak, kalau mau, Pak. Tapi gurunya Biko maaf, absen sebantasnya, tapi lari sekali, kan? Ah, jadi ini ibu sekalian yang perlu kita respon program smart, uh, apa namanya, uh, smart surau ini. Nah, jadi ibu sekalian gunanya apa? Makanya Bapak Presiden di Minang disampaikan waktu ketek teraja raja, lah kadang kemudian la tua terubah tidak. Nah, kalau lah terubah tidak, ibu sekalian lah istiqomah. Nah, itu sekalian. Ini makanya kita apa Bapak dan Ibu sekalian bagaimana sebaiknya. Inilah Bapak-bapak dan kemudian Bapak dan Ibu sekalian kita kembali kepada ayat taubah tadi, bos sekalian. Nah, jadi dikatakan Allah tidak mungkin orang musyrik yang akan meramaikan, yang akan membangun rumah Allah. Kalau ada orang yang pura-pura, hum khalidun pinar, orang itu akan berada di neraka. Itu lebih sekalian. Tapi yang dituntut, yang akan meramaikan, yang akan membangun rumah Allah ini adalah innama ya muru masjidillah. Dulu juga sudah saya sampaikan, kita Bapak sekalian yang berimpak, yang bersedekah untuk membangun masjid raya ini. Tetapi kata Allah ini adalah rumahnya. Nah, jadi dikatakan oleh eh, Allah dalam hadis kursi, Rafa'atum buyutakum bu Rumah kalian surang semua buat tingke lelai kecil Allah. Tapi rumah mboko, apa sama-sama kalian, aku lah mau Itulah, itu bahasa yang dipakai oleh Allah terjemahan bebasnya. Itulah sekalian sekalian. Jadi maka untuk itu bersama-sama kita meramaikan rumah Allah subhanahu wa ta'ala. Ini bapak dan ibu sekalian. Maka di ayat yang tadi bapak sekalian hanya dipakai oleh Allah. Yang akan meramaikan rumah Allah itu, yang akan membangun rumah Allah itu, memang dia percaya kepada Allah. Yakin dia bahwa Allah itu akan kita pertanggungjawabkan seluruh apapun yang kita lakukan. Allah tahu dari segalanya. Inna Dan kemudian Bapak sekalian, dari ayat yang kedua atau surah Al-Baqarah saudara tadi, kalau ada orang yang man azlama, man, -man nah ada orang yang lebih ayah kata Allah lebih zalim, yang melarang orang pergi ke masjid, melarang orang berimpak, melarang orang bersedekah ke masjid. Karena masjid ini, Bapak ma sekalian, tanggung jawab kita di sini, Nah, maka dikatakan oleh Nabi, La sholat alijaril masjid, illa masjid. Tidak sempurna sholat tetangga masjid, kita di sini, kecuali di masjid. Nah, kenapa tidak sempurna? Kalau kita berjemaah tentu 27. Itu aja pun Tapi adalah menerjemahkan Pak, La sholata. tidak sah sholat. Tidak. Tidak begitu. lah itu ada namanya, La kamulah. La kamulah itu tidak sempurna. Bukan tidak sah, Ah Ibu sekalian, nyorajin membawa orang apa? Oh, sholat orang tuh nak -nak sanda. itu nak nasan Itu Itu sekalian la nafi kamu tidak sempurna. Kenapa tidak sempurna? Kalau salat di masjid dapat 27. Kalau sholat sendirian dapat satu. Kan itu. makanya itulah Ibu sekalian. Nah, ini yang kita sebut dalam ayat tadi Bapak. Maka kita bersama-sama Ibu sekalian meramaikan membangun rupa Allah Subhanahu wa taala. Ada sebuah hadis Ibu-ibu sekalian entah sudah Bapak sampaikan di sini atau belum. Kata Nabi, kalau di suatu tempat, suatu RT, suatu RW itu, rumah itu nilainya 9. Masjid seharusnya berapa nilainya Pak? 10 ah. Kalau tidak 9,5. Itu lah Pak. Ah. Eh, eh, Prof. <laughs> kalau tidak 9,5. Nah, itu lah sekalian. Bapak itu, yuk kandung apa sama-sama Pak? Rumah awak seorang saya membuatnya. Nah, bentuk itu rancangnya kan itu kan. Nah, tapi ibu ibu sekalian, kalau mau cari, kalau masih raya anda lekos semenjak mau bagi cara masuk Pak, Oh, tidak tanggung tanggung pak. Wah luar biasa. Termasuk jamaahnya. Ah, jamaah itu ibu ibu nah lebih banyak bapak ibu sekalian. Ah, inilah bapak ibu sekalian cara masuk bukit kita pagi ini bapak ibu sekalian. Kalau panjang panjang mana ibu sekalian kan alamak -alam. Ah, Jadi ibu-ibu kamaraton, ah, kalau teta bisa dipasang, cek ibu-ibu kan Rp. 20.000 ya Wabillahi tuh daya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.